Nyob zoo sam hwm saib siab cov me ntxhais nkauj ntsuab, sam hwm saib siab tsoom niam cov txiv tsoom kwv cov tij tsoom phooj cov ywg, tej koom haum cov coj noj coj ua, tej me tub txawg ntxhais ntseg txhua tus. Zoo siab kawg nkaus li hmo no yog ib hmos tshwj xeeb ua tsaug ntau ntau rau npawg Hum Xeeb thiab niam Hum Xeeb me ntxhais Ntsa Iab. Neb tseem caw kuv tuaj hais ob peb lo lus thiab es muaj lus zoo siab na mog. Kuv yog ib tug xib fwb tuav kev cai dab qhuas dab peb tsev neeg Hmoob ua pauj ua tseg, yeej ua ciav nyob rau hauv lub nroog Ntxaib no thiab. Es kuv zoo siab kawg nkaus. Txuas ntxiv qhov tom ntej no mus, kuv yuav hais kom ntev tshaj uas yawm txiv Ntxoov Toog thiab nej mloog zoo na, rau qhov kuv yog tus xib fwb mas ntshe ntev dua thiab na, tab sis nej mloog tsis zoo mas ho tas ua ntej thiab os. Tsoom niam cov txiv tsoom kwv cov tij cov me ntxhais nkauj ntsuab, tej me tub txawg ntxhais ntse, peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces Hmoob txwj Hmoob laug hais tias muaj lub ntuj thiaj muaj daim av, muaj noob neej thiaj li muaj noob tsa, muaj lub ntuj thiaj muaj lub teb, muaj niam muaj txiv thiaj muaj peb. Thov peb lub suab muaj tes nrov nrov rau npawg Hum Xeeb nkawd ob tug uas yog niam yog txiv seb sawv ntsuj seb. Thov qhuas nej, nej muaj peev xwm yug tau tu tau cob qhia tau me ntxhais Ntsa Iab peem tsheej dhau los ua ib tug me ntxhais uas muaj peev xwm. Thov qhuas nej ob tug niam ua txiv ua ntej, nej yeej yog niam nkauj ntsuab nrau nab ua ntej lawm os, tsis yog li ntawd mas xyov cov me ntxhais puas tau thiab na. Dhau qhov ntawd, me ntxhais Ntsa Iab, peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb qeej, tej paj ntsha kwv txhiaj lus taus, koj txawm laj ntuj puag Nyab Laj teb tuaj rau teb chaws Amelikas lawm los koj yeej tseem tsis tau pov tseg, tseem hais tias kuv yog tsav neeg twg kuv yuav tau tuav tsav txuj ntawd. Ua tsaug, zoo siab kawg nkaus. Hnub no kuv yog xib fwb rau lub meej mom, tiam sis kuv yog niam yog txiv rau koj yog phauj thiab yij laug. Yog niam yog txiv, koj txiv wb kuj yog npawg, koj niam kuj yog ntxhais, kuv yog yij laug rau koj niam thiab. Ces txawm yog ob qho ntawd los koj yeej yog ib tug me ntxhais uas muaj peev xwm. Es zoo siab tshaj plaws uas koj tau mus sib tw qhov yeej qhov swb, nws tsis tseem ceeb os mog me ntxhais, kuv twb sib tw dua los lawm thiab. Tiam sis qhov tseeb tshaj plaws yog qhov nthuav tus txuj rau neeg ntiaj teb sawv daws paub hais tias yus muaj txuj thiab. Es qhov yeej qhov swb nws tsis muaj dab tsi. Lo lus no xaus nkaus rau nej peb tug, txawm twg yeej twg swb los tsis ua li cas, qhia nej qhov peev xwm rau tej niam tej txiv, tej kwv tej tij sawv daws kom paub hais tias peb cov me ntxhais tiam no yeej tseem muaj peev xwm thiab. Es zoo siab rau nej ob tug uas nej tuaj koom rau hnub no nrog me ntxhais Ntsa Iab kom nej muaj koob muaj hmoov nawb mog. Dhau qhov ntawd mus, kuv tsis muaj dab tsi lus xaus li no na. Tab sis kuv tuaj hnub no tsis muaj dab tsi, kuv nqa tau qhov khoom plig no tuaj rau koj. Phau ntawv no yog kuv sau. Phau ntawv no sau txog peb Hmoob ib tug zoo tub cag, ib tug zoo nyab cag, lub neej txheej xeem kev ua neej nyob rau hauv no tag nrho uas tuav peb Hmoob li txuj ci. Hnub no koj caw kuv tuaj tsis muaj dab tsi, koj yog ib tug me ntxhais tseem khaws Hmoob txuj, thov caw koj los saum no khaws phau ntawv mus ua puas pheej mog. Zoo siab nawb, koj yij laug wb los yog koj txiv ntxawm wb zoo siab tshaj plaws, wb nrog koj niam koj txiv zoo siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi pov tau es nrog koj zoo siab me ntxhais. Hnub no xib hwb wb tuaj ces wb qha phau ntawv, xib hwb twb hais dhau ntawd na. Phau ntawv no hais tias tsav Hmoob tej kab lis kev cai, peb Hmoob tus cag txuj txheej txheem kev ua neej no na. Es kuv ntseeg hais tias koj yog ib tug me ntxhais koj muaj muaj peev xwm tag kev li, es koj coj mus khaws muaj caij muaj nyoog ho coj los nthuav saib, coj mus qhia koj tej me viv ncaus uas nej muaj peev xwm sib tw los ua niam ntxhais nkauj ntsuab los yog muaj peev xwm sib tw nthuav nej tej txuj, coj mus nthuav pub rau lawv saib, coj mus nthuav rau tej me yau saib ua quav rau lawv kawm. Kuv ntseeg hais tias yuav tsis muaj ib puas yam nyob no hauv no rau koj to taub, tab sis yuav muaj ib yam tsav koj lub neej mus yav pem suab. Es kuv zoo siab rau koj kawg nkaus na. Es muab cob rau koj ntxhais coj mus khaws ua koob hmoov. Tseem yog hais tias me tub me ntxhais los yog koj paub tus txuj lawm ces yeej siv tau tag nrho na. Ua tsaug rau nej sawv daws muab lub caij lub nyoog rau wb ib nkawm niam txiv los sawv rau tim no thiab. Ok, ua tsaug ntau ntau rau xib fwb Xeev Txwj Muas thiab nws tus niam tsev no yom. Thov nej npuaj teg no nrog ib zaug rau xib fwb Xeev Txwj Muas thiab rau nws tus madam Kov tag nrho na, rau lus txhawb siab rau Ntsa Iab hnub no. Ok, txuas ntxiv tom ntej no mus no ces peb yuav muaj peb tus next speaker los tias peb tus yuav los tham lus txhawb siab rau Ntsa Iab. Es pab tham Mim Vaj ntawm pab tham ntawm Hmoob United Family koj tuaj puas tau txog?